Сэһэн Боло саха фольклорун хомуйбут уһулуччулаах киһи быһыытынан биллэр. Быйыл төрөөбүтэ 110 сыла. Үбүлүйдээх сылын биир дойдулаахтара чурапчылар үрдүк таһымҥа бэлиэтээтилэр. Сэһэн Боло төрөөбүт норуотугар уһулуччулаах фольклору хомуйааччы быһыытынан биллэр. Олох кыһалҕалара модьуйан Боло академическай таһымнаах үлэлэри бэлэмнииргэ сөптөөх үөрэҕи кыайан ылбатаҕа. Ол эрээри тус бэйэтэ олус күүскэ дьарыктанан, историяҕа кыра да, улахан да боппуруостарга туспа саныыр санаалаах, этэр тыллаах чинчийээччи таһымыгар тахсыбыта. Оттон муспут үтүмэн элбэх матырыйаалын ырытыыга, үөрэтиигэ ким хайа иннинэ бэйэтэ ылсыһан үлэлээн киирэн барбытын туһунан истээччи, билээччи аҕыйаҕа буолуо. Сэһэн Иванович Боло республикаҕа улаханнык киэҥник биллибит фольклорист, чинчийээччи, этнограф буолар. Кини сэрии сылларыгар уонна өлүөр диэри биһи музейбытыгар Ярославскай аатын музейга үлэлээбитэ. Онон бэйэ сүрдээҕин ытыктыыр уонна кини кэриэһин толоро сатыыр, кинини аатын дьоҥҥо-сэргэ тиэрдэ сатыыр буолабыт музейдар. Сэһэн Боло төрөөбүтэ 110 сааһын бэлиэтиир дьоро күн төрөөбүт дойдутугар Одьулуун нэһилиэгэр сиэн кыыһа Санкт-Петербургтан Анна Снеткова Боло ыалдьыттаабыта соһуччу буолла. Слава Богу, что я вот наконец-то доехала до сюда. Много лет об этом мечтала, искала долго. И вот я на земле своих предков, на земле дедушки. Это для меня очень важно. Бу күн элбэх дакылааттар ааҕылыннылар уонна Сэһэн Ивановиһы саха фольклорун хомуйааччы диирбитигэр өссө чинчийээччи диэн эбэн этэрбит сиэрдээҕин туһунан элбэхтэ этилиннэ. Мария Кириллина, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.